kuyachutia lakini amange ntu chitunya kwanire kero turaje tonyorane egento kende umweshimiwa kwa bwate simu personal turi kubwata simu yane abantu abana aba kwa baikange nalio ranyare gutumia abantu bawo ngakire ngaiwe deputy governor on the site ngayakire simu zakwana kama ngakire mungu atete kubuli simu yane ana ngate basa sawa kitari arosira hante to bate arosira oh no isibonyando yaga bunyando chiri chinde ria ngumbu it is sorted so epare yo mweshimiwa kwarorira nonaje bunere chinguru chimbe I think inspection kwarengi gyare kware ko ikara nakonyora kugweta nokugoro nabantu bawo nyo muntu yakabo muchumbe nabe tari makwiri kuja gwitera nawo yakabo muchumbe let's face it nyo yakabo president abo yakabo muchumbo ino no araiga mweshimiwa Njoke nande oyo minto muracho kwanire epara bina tuachire gocha moina ekero nabori ngo muchimba armate ngwetera gose paro goro natebweta mate lakini maite nono yonte bingite mate ante bitu linde ngite ndore ngakia kare pare kare theki epara nga yekyara ni manyete ya rugora ambiere wono rende o maene omweshimiwa Njoke re gari anyetigere siwe mate lere kiagera tajiriti ri aya jira kagari akanga kega enkese genjo sometimes yakero machumbe bago chandira tari gutaka ko tari ba yakwamira ari geitegi stage marara matobuka rende sengenjo nabwate yagabana ere yatia guriga no chirega mata bono omweshimiwa Njoke epara nirega iga nande nabera abantu aba bakungikira buone narorire go trend social media ngagirete ngaye bia yago no erega iga ramo no rabugo epara yintagete munye bwate nande tari yane tiri ya county yere ya national government yere ya kera epari ye kurugo chaka itierio chipara chiri bonyanda chiri anda omweshimiwa nando mweshimiwa iva mrong na bogute na okane etore live ga etore live ebo gusiengi mapaka America bante batorochi epara ye kwansira itierio yaja baka ria maoncha ya unjokana na yaja iruma yaja mata abuna tuacha iga siwe chiga iga esiwe chiline yamana kominyoka paka office ya chief aria nyawekwa yagenda paka gesonso elaini yesiweji bari yere yakera arafu nande yabwatira abwiruma ya Njoka yacharia oroche dispensary yatirimboka nande yabwatarira matigari epare iyo ese bonyando ria ngumbwa nere para yoka erekera epare yo mweshimiwa kwarorira nonaje bunere chinguru chimbe I think inspection kwarengi gyare kware ko ikara nakonyora kugweta nokugoro nabantu bawo maikara na araiga na service eri chimwe ende ya last time na manyitinge pare ina berego ande nkagirete nga chibesa njiro omweshimiwa njaba samangane chipare gento nyasaya nkonye tekeroki na koba para kera gusinya korosi so ntubwate besa undi kereri rube onte binga turi korosi immediately machitura kitano njira nyerosi na kunyebeko morom para ni kare ekerore ruguru ebwate problem ekorukuru ekerore mesigi ya chapaka kia moira ri contract ya rose tibigeta machi kuchikwa bande igo na burigereri namba yo moeri yo mweshimiwe sengenjo tora matanga epara ni ri highway ekurukuru suneka yagenda guchi gesonso abantu ba nembararia bajite bakabekeru nanda abanyando bari bangumbwa babwata matanga amacha akabikugocha chinyumba chiabe megoko engineer ogeto bakabeka megoko egasali bandamba nako bakompensated eba office yanekera lituko gocha ba office yago mbana gokonyora so lakini marube na office yago karamba kompeti bakanje abantu bari megoko iri agende tichwe kyaro mundu ri atete ngocha korosia ari chitaneri chikubeka macha yuchiroche obwati egenteki onyandirinde bunge rugurukanga nake buriri ngororonde ga ngoburinde no simbe kare bintu birobe ngoboburinde para nere gari yane yambiri bagiete bakabeka tagete nando chorigererio buri statement no nasa na assembly ogenda ega maikaramba nyimanyete bagweti rie okeige para kurukuri okeiga babegete amache haidiere kuruguru gari bakaga pare iyo yarenge yane bansabete buna diversion nkaba diversion karaba kore para barosi bakanyetiga amache no babegetega ntiriweteka chombe chia guro abantu babunikire megongo bona bakumburi obisiane mbataibirenda obisiane bon triane ni Njoke so take action aibono mbiri asoko ya chutia lakini amange ntuchitunya kwanire kero turaje tonyorane egento kende umweshimiwa kwa bwate simu personal turi kubwata simu yane abantu abana aba kwa baikange nalio ranyare gutumia abantu bawo kero uko ika abantu bawo bona gwachira nalio okomanya abokongu nalio komanya abokongu bw'abantu nalio kunya gukore kwende tiantokole gente que siasa is a very serious matter abantu bakule
yeah chipara chia kera chipara chia county government ora kuoneka umungo for popularity geto ikaransa to manyana chipara chia kweni chia county jirichi wakaruchi nkobi because chipara chia serikali na jirichi na kijikolosiwa you know so that for boronge the kera roads to what the budget chikoregas ni county government chiraswene county government aibo tariga igato kora kwerende tatako utwara some stints takonya abantu bona ya ngamotore tigato na abantu baminto to ni abana baminto basirire na maskani no mulembe nyo muntu yakabo muchumbe nabe tari makwiri ko jakubitera naho jakabo muchumbe let's face it nyo yakabo president abo jakoba nyo jakobo governor bakoba osebon ngasawa manyete osebon sawa manyete tukole keriyo jakoika so ndio ukone bige sawa na mbyo byatokonya kibirenga ne birenga kina kitokubwatsi mu na Florence na kitokubwatsi abana bayimokego bakonywe to ni abana baminto boronge namaskani no mulembe na kitoko bwatoko boko na bayimukobe umuchobo asiotenene tayo mama Florence umuchobo asiotenene. That's what I want and I hope abantu baminto gaiga abamate baminto bamunyando gaiga na ino na kimota gitaba manchari baminto na kyo muchio obwasi otenena na era matuka gocha mwaka mobega aralite kare taibo kobona kyo gambungo tari mobe na obwasi tene ko obwasi. It's our responsibility abatorega yabantu moyo taito komo ntote na mangana ya elire how do we ensure ko ni kwa yibirenga byayo ko gajo muchio na ko kwenda kuchimutu. Anytime you need help among na Florence abana bao among no boys I'm ready to kuona na ngora tari esege mbisa makonda yo skinde. I like doing my things privately and I do them well. I know that. Tokonya ne tobaimoki estokonyara ngamotore nabantu baminto banyanda baikange mwanza gochongeria umubara kotigena because